戦チェホンマンはあくまでスタンド、まずは食いついていった。ここはシルムの経験が生きるか。腰が重い。上になったのはなんとチェホンマンだ。京都も隠れますからね。案外チェホン冷静というか、これがうまいですよね。さあ十字に来た、腕を取っていく。さあ腕だ大巨人の腕をさあそしてタッチ離している。左当たった。そして食いつきに行きます。しかし上になる。いやー、岡部さん、倒す勝てると思います。さあどうなる。ファーストコンタクト、スピード飛び蹴り、上から襲いかけるチェホンマン、容赦ない。大家好，老师从业中医男科30余年，帮助了数千名海内外华人朋友通过中药调理重回男性雄风。如果你也存在房事时间短、勃起无力、硬度差、中途疲软、肾虚、前列腺炎等问题，现在就加中医老师微信574-993-200，纯中药，一人一方，治根治本，帮助你持续坚挺20至40分钟，补肾壮阳，延时助勃，彻底告别快男软男。记住微信574-993-200。자, 왼쪽 다리 스크롤 버티면서 레프트 라이트 바운딩 나와야죠. 자, 코너 당기면서 정원 선수 자, 뒤로 넘어줍니다. 자, 가운데 올라오는 자, 따라서 파운딩 들어갑니다. 자, 연속 파운딩 들어가 자, 왼쪽 다리 파운딩 The underhand right immediately. So white, every point to the red point. As they go down, a lot of trouble now. Here comes the ground and pound. He's got a technique, he does. It's good night, Irene. It was always going to be over as soon as Troy was on top of him. Первое время Ван Манчой держался на ринге немного высокомерно, повстречался с Лебанером и досталось Ван Манчой. Обрушилась на челюсть зеленого берета и, начиная с лба, переносится челюсть. Нокаут. Ван Манчой.